Oi, me a ungil el tia el sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechemiu el tune in el mei er tia el tokubets el program er kemam er a Kausisechakl. E chelecha el tia el sils e ng kmal ungil a rengmam le Doctor Yano a mo sebechel kuk mei me ng guest er kemam, ngak me a Kambes me ng ungil chodechosong e Doctor Yano. E a toktang a ki mulekerir el mei e ng chelecha el 11 el buil e ng mo mengokoam me a ta el rak er a lebo er ngii a Belau Medical Clinic. Me aki omdasu el uasei ng klou a belkul el kuk ochotii a siasing er a tekoi er a ukeruul me a clinic er ngii el mei er kid a rechad er a Belau le ng tia chimo er a obis me a lechub e ng clinic el dilubech er a beluu er a Belau er se er a dirk el ngar er ngii a kabelment. E ngii a mei el mektebechii a private el hospital, private clinic. E ngka kid er a lolemolem er ngii el mla mokoam a ta el rak. Me kede betok el chad el mla ngar er a ukeruul er ngii me a teletelel a ukeruul er a Belau me a kumdasu e ng mlo er bab er a ikel bla dodengei er a teletael er a irechar. Me ak nguu tia el techall e kmal mereng a sulem el mo sebechem el mei me ke okiak er kemam er chelecha el sils. E bai kbeskau a olkiung el mo kora mo oderderii a history er a clinic. E ngak me a Kambes a lengar er ngii a kermam e ki di mtuu el oker er kau e a decheduch er a chelecha el ta el sikang. Olkiung el mei er kau. Me ng sulang e Reboraidung, kau me a Kambes, tia el techall, e ungil el ta el sils el mo er a rebek el chad el mo sebechir el tune in er tia el program. Tiang a mle kirek el mei er a kot el rak. Sei kid er a kot el rak e TMC dirkak el A diak. Mle kired el omuchel, di blechoel di ngar er a medal a buai, e ouchais er tir el ngar er a ureor el doruul er a kuk ikel basio el ngar er ngii me a ikel urerel. Me di kumuchel e Reboraidung, kau me a Kambes, e kuchais el kmo se er a temel a COVID er a 2021 el mei er a, e ng tia el clinic a mla er ngii a ki mo mekedong el kmo ng briefing el ouchais er tirka el chad el oureor el kmo ng ngera ungil teletael el dokiuii, e dotemesiou er a resmecher, e dirrek el diak el kid el chad el mesiou er tirka el smecher, a mo smecher el obengterir. Me a ikel briefing er a 2021 a mle 16, le ng bek el sandei el ki mo. Chelecha el rak e ng mla mo telkib el mekesai, me a briefing er tia el mlo merek el Sunday a mle number 25, el uriul er a ta el buil, me ng mla mo diak el bek el Sunday, bek el buil. Sei kid el teletael a kumdasu e ng mle kirek el me dung er a medal a buai e ouchais el kmo ng ngera teletelel a clinic, me ng doruul a ureor e a buai a medengei, me a rechad el oureor a medengei el kmo ng ngera ngerechelir, me a ngera uldesuir el kirel a ukeruul er a Belau. Me di bo kdulii sei kid e merekong e ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el kmo kede dial back. A dial back el mo er a 1980. 1980 ak mlo merek er a training er a Merikel, e mle er tia el me oureor er a Belau National Hospital. Sei kid e ng dirkak a rua ministry. Aika mle Department of Health. Me a mle director health er sel taem, Doctor Minoru Ueki. Okay. Sei kid el taem. Me ak mle apply el mo oureor. Ng dimlak lolai er ngak. Mle apply el mo oureor. Ng mla er ngii a chad er a Merikel, Doctor Fried a ngklel er sel taem. Ngike kid a mle internist. Me ng se er a bo lemerek a contract er ngii, ak mlo mechir sel contract er ngii el mo oureor el toktang el chad er a Belau el ua kumtechei er ngii. Me di kuchais el kmo te mle hire er ngak, te ngilekakl el mo oureor el di ua iak Doctor Fried. Me sel taem a kmal klou el udoud e Kambes a 14,000 er a ta el rak. Sei kid a mle ududel a staff el physician el MD. 1980. 1980. Me ak ulureor el ta el rak, E merekong e mlo, me ng mle mereched el skarer. Me ng mle mereched el skarer el ng sei kid el taem a ki di le 12 a toktang el chad er a Belau. El di mle chad er a Belau. Dimlak a chad er a ngodech el beluu except er a Doctor Fried. Me ke di mlo mtechir a Doctor Fried. Aki mlo mtechir a Doctor Fried, me aki mlo cherrungel el di chad er a Belau el oureor er a Belau, toktang el chad er a Belau. Ak mlo metik er ngii el kmo tia el ureor, e ngak a dirk mlo merek el ngar er a training me sel kumes er ngii ak mechebechiil el kmo ngka a lomes er kid e kede intern, tirke el kot el mo omes er a resmecher, e resident, tirke el ongeru el mo smecher, omes er a resmecher, e attending, ngike el ua el ngklel a ngar er a babier el kmo ngka kid a ngar er a resmecher, e specialist. Me ng klou el ko omtebechel, tia di mle ta el rak ak skarer. E ke di ta meruul a klou el ureor. Meruul a klou el ureor, e dimlak a ngodech el chad el ngosukid. Me a uriul er sei ak dilu el kmo bechiriei, ak locha bai soak el di ngak el mo osiik a uchul a urerek. E di mo osiik er a clinic e soak el di omes er a resmecher, e mo mechelii a tekoi el omekedong el kmo ng private medical practice. Di tia diak el beches el tekoi er a Belau. Le temel a Siabal el ng mla er ngii. Er a Belau. Er a Belau. Tiang a diak el ketengel el mo er ngii er a Belau le ng mla er ngii a toktang er a Siabal el lulu clinic er tia el bita er a Belebad me tia el stoang er a ngka el George. El mle toktang er a redil, tirke el meklou el chad a kmo ng toktang el mle semong er a Fujinka, GYN service. Fujinka. Fujinka. Me ng ulureor er tiang, e ngii a mle kot el private el toktang el chad er a Belau er a sei kid el taem el ngar er a 1930s. Wow. Tia el tekoi el blo kuruul er ngii er a 1981, a dimlak el beches el tekoi el mildibel er a 50 years ago. Ng di sel taem e kede ngar er a temel a TT, e mekull, mle mekull a bo de open a private practice. Oh, really? El mle mekull. El di merekmo omnguu a babier el omekedong er ngii el kmo ng certificate of need. El government a nguu el msa tia el clinic el kmo se ng ngar er ngii a belkul, me ng ngar er ngii a usbechel, me ng ngar er ngii a rechad el sorir tia el service, me ki meskau tia el babier e ng dechor er sei kid e bo moruul er a clinic. Sei a mle kot el blo kbetik er ngii el kmo tia ng require a mle mekull. Mle mekull. Private practice a dimlak el allow er ngii unless e ke nguu a certificate of need. Me ak mo, okay, ng di ungil, ng ungil tekoi tia el llach me kede otireklii. Me ng ngera el certificate a mo ousbech? Me ak di mle ngak el kmo me dolengit er a rebeluu, e de nguu a babier el nguu el mesterir, e merekong e dolengit er tir. Petition. Tia el petition, ng ngar er ngii a belkul. Me a petition a tilobed, me ng di mle ta er a klebesei e ng telael el number a babier me a signature, ng di ua dolai a petition el mo remurt er a Olbiil. Sei kid a kim ngiluu, e ak luchesii a babier el mo er a public health el kmo tia kid a certificate of need. Ng mla er a beluu el mei. Dimlak el ngar er kemiu. Me sei kid e ng milechoit el kmo ng mla mengai tia el certificate me ak mo meruul er a clinic. Ng diak a, sei kid a mle kot el llechul, ongeru el llechul a kmo a lsekum ng soam el mo corporation, e ng kirem metik er a rechedam, e mo incorporate tia el babier, tia el ua el dodai er a ureor er a clinic. Me tirke el mlo initial director a ngiltiterir a reterung er a family er a demak. Me a reterung, family er a delak. Me ngka kid el Adelbai er a Kesoaol, Harry Fritz, ngke kid a ta er a director. Me a sister er ngak er a Siska Blaines. A Dirrotong. Aike kid a tirke el chedal a delak a mlo Anthony Polloi, Doctor Polloi, me ngka el Isidoro Rudimch. Me a sel omomes a ikel omtuu er a clinic, e sel pharmacy a AH Pharmacy. Anthony H. Polloi, Genaro Polloi Pharmacy, e a lab a Isidoro I. Rudimch. Okay. Sei a uchul. Sei a uchul. Tirke kid a mle director, ngak a mle teloi er tir, me aki mlo team e merekong e mo incorporate er ngii. Me ngike el lawyer el mlo olengeseu er ngak a attorney el diak lobengked er chelechang, attorney el Carlos H. Salii. Oh, okay. Me ng dimlak a ududek er sel taem e Kambes, me ng di rirellii el di mle free. Olengeseu er ngak. Olengeseu er ngak. Me ng aki ngar er a sel obis er ngii er a Medalaii, e merekong e a remuul a kid el babier, e kid el kuk ulab el ngar er a ikel mliliut. E ng mo rullii me ak mo submit e merekong me a apply er a corporation. A mle kot el basio el ki bo er ngii a tia el blil a Marcelo el ngar tia el Ngerong er a second floor. Me aki mlo olengit er ngii el kmo Marcelo me aki, tia el apartment aki mo rokir me mo rullii a clinic. Se mo rokir a clinic. Uaisei. A mle kot el mo oureor er a medal a tuangel a mechas er a Reboraidung el Sandy Adachi. Sei kid e ng dirkak bo el Sandy Toribiong. Dirkak Adachi. Dirkak. Me ak bai osiak mo Adachi. Me ngii kid a mle kot el oureor er a medal, e a nurse a mle Elmer Lul, me a Elvira, ngka kid el obengkek el mei. Elvira a mo 40 years, 40 years el obengkek. Me a Baptist. Me a betok el mekekerei el buik el ngka kid el oureor er a finance el ngar er a Ongitakl a Stais. Stais Uluruol. Oh, uaisei. Stais Uluruol obengkek, me a Baptist, ngii a mle chad er a clean up, e omes er a basio er rik el omob a mlai, e rokui. Me ng 1981, e ki tilbir. E kmo me, e dengasmerel tia el clinic er sel Thanksgiving Day, 1981, er a November 24. Aike, of course, ng Thursday. I see. Ng Thursday. Thursday. Ng Thursday er a 24th er a November 1981, el mle new moon. New moon a ki open a clinic. Me aki mlo rullii a logo er ngii el uaisei kid, el tia el kerrekar a ngar er a chelsel sel logo a delal a kar, ng ongael, a kleim a llel. E merekong e dubech el ki mo mekedong er ngii el kmo Belau Medical Clinic. Sei a kora kekedeb el omesodel a uchelel tia el clinic. E sei kid el taem e ng ngar er ngii a room e ngak a 25 a rekik. Ak remurt er a ta er a room, mo er a ta er a room, mo er a ta er a room. Me a chelsel a ta el sils, mesterir a lluich me a derengel el chad er a tutau, e mesterir a lluich me a derengel el chad er a kebesengei, me te okeim el chad, e di ngak el tang. E omes er tir. E lomes er tir el 10 el rak. Di kau el tang? Di ngak el tang. El mo 20 el rak. A di kisang e kambes el kora suobel el mer ngak a kmo ng uriul er a 10 el rak el mo oureor el bek el sils me a lechub e ng Monday el mo Sunday. E ke mo telkib el ngar er ngii a klaumedengei er kau el kirel a secher. Ng uriul er a bla mesterir a kmeed el 10 el telael a. E ke mo er ngii a telkib el klaumedengei er kau el kmo ngak a mla mo telkib el medengei a teletelel a rechad me a teletelel a smecher. E dirk mesuub. 10 el rak el kusuub, e lmuut el 10 el rak el kulemolem. Ng uriul er a tia kid el 20 el rak e ngak a mla sebechek el take a break, e merekong e ta el blo kulengull el mo vacation er a ta el Sunday. After 20 years, e ng dimlak a ta el mo ngerang. Me ng lek kumes er a smecher, e mo er a hospital me a kumes er a smecher er sei, e te ngar er ngii a new ing el blek. Me kemam a oudengua el eko er a osoi. E omes er tir, e diak a omtechei er ngak, me a weekend me ak dirrek el mong. Me a chimo el, ak kiei er a Ngerikiil, a chimo el buik, ng dirk chad er chelechang. Loba delal mengid er ngii el mei ngii me a demal el ngkang a mla mo smecher. Me a mo mengerekes. Me ak di mlo mechei a kuruul e ng mo er a hospital me aki milsang. E mkeruul me chelechang e ng dirk chad. Diak kudengei el kora. O, e sel leko ng ua klungel, ua klungel ta. Ngka me a metongakl el chad, ng di metongakl el baby. O, e. Ng di ng ngar er a 5 a rekil. O. 5 a rekil. Me ngka el demal a mlo mengerekes. O, mlo mengerekes, me klou a kbo er ngii. E bak mo ngosukak. Me ak mo ita rokui e ki mera el mo er a hospital me mesa. Me ng tiang a meketeket el soak el meruul er ngii el kora kuk tia ouchais el kmo ngera mla kues, ngera bla deruul, ngera kede omdasu el mo meruul. Ng di, I guess, kede milengit er tia el TMC el mo ngii, uaisei. Kede milengit. Me ngak a mla mo 40 years a clinic. 41. 41. 41. Tia mlo merek el rak e ng mlo koang, me aki lomdasu el kmo bo er ngii a telkib el program e douchais er a beluu, e bo dongedecheduch er tir, e ng ngar er ngii a kora mo olechotel, ng di sei kid e ng mes e kmal betok a rechad el smecher er a COVID. I see. Di chilitii el mei el chad. Me ng chelecha el rak e a kulemdasu el kmo di ngak a dimlak el soak el mo er a radio, di ngak el mesaod er ngak, ng chetik. I see. Diak, bai ungil me aki mle invite er kau. Ng chetik el di ngak el mesaod er ngak. A kulousbech el kmo tirka el chad el oureor el obengkek el bo er a radio show el osaod er a ikel kuk lobengkel. I see. E ngak a kuk di kambai er tir, ng diak kambai, kora di cheerleader. I see. Sei kid a mle soak. Ng di a kulemdasu el kmo ng diak a ngodech el smodii, ng di me a lak bek du me kdu kmo ika kid a mle teletelel. I see. Me a uriul er a 20 el rak e ng mlo er ngii a sebechek el temek el kuk mo oureor er a government. Me a oureor er a government el mle ua el rak, e kuk dilu. Mlo minister. Mlo oureor er a hospital. E mo merek e kuk liluut el mo minister er a ta er a mle president. Ng mla mo, mlo eai el rak el kuureor er a government, e merekong e di mle tekingek er sei kid el taem er a omengedaol er a kot el bo kminister a kmo ng kora di mekngit a renguk el ng demak el Takeosang a mla mo smecher e ng di ng mla bo lomes er ngak el kuk mo mdid a ikel mle ultil oil. Ngka a mle chad er a government el kemanget el taem ak ulebengkel, e ulebengterir tirke el dilak loureor. E mle kot el urerek er a ngar er a high school el mei, e Kambes a mle immigration officer. E merekong, e me ak obengkel a Jose. Jose er a Miguel. A Jose er a Miguel, obengkel er a Jose er a Miguel, e a bos er kemam a Lawrence Ierako. E tirkei a oureor er a Distad office el terung el oungerachel er a immigration er tia el Belau. Belau Road. Me sel kibong e ng metengel a jet, e sel immigration office a ngar er a belngel a tia el airport el chimo el kingall. E kingall er a bita. Okay. Chimo el kingall e ke admit er a. Sei a mle kot el urerek er a ngar er a high school. E meruul a form er a application er a TT passport. Kede remuul a form e kmal mesang a Distad me ng sign, e kede durokl el mo er a Saipan. Sei kid a mle kot el urerek. E dirrek el uriul er a blak tobed er a college, ng mle ta el bo ksensei. Kle sensei er a summer el olsisechakl a biology el mo er tirka el mle sensei er a skuul. Me a Maxi er a taem a mle ta er a ngelekek. Maksei. Ng mle ta er a ngka el toktang. Ng diak, Maksei. Ngka el mechas. Ngka el mechas. Oh. Ngke el mle smart. Oh, e mle sensei. Mle sensei. Oh, okay. Me a Pauline. Pauline er a Ngaraardang. Ngaraardang. Oh, okay. Tia kid a kudengelterir el mle ngalek er a skuul, kulsisechakl er tir. Se mle college, se a uriul, ak mlo oureor el, ak ngar er a medical school, e kmei, ak oureor el obengkel a Idrirk. Ngka el Ide. A chad er a ambulance. A chad er a ambulance, me ak tir el ngar er a ambulance el mo melai er a resmecher. Me se er a kbo er a medical school, ak blechoel di uleker er ngak er a tekoi er a ukeruul. Ak milsuub er a rechad el ngar er a ikrel a tia el omengitituu, ng di ngar er a medal ngike el oba smecher. A Idrirk a kmal kudengelii el klou el chad e obengkemam el ngar er a ambulance. Me aikei kid a kdung e merekong e bai kuk oker er kemiu, me ng ngar er ngii a ngodech el somiu a dosaod. Uaisei. Diak a mei bad, ng olkiu el msa kambes me le kora mechelii a kerir e ng. Uaisei. Diak a, kemam saul e toktang e congratulations er tia el mo 41st anniversary er a Belau Medical Clinic. Kau er chelechang a sebeched el uasei ke kot el the longest serving practicing doctor er a beluu er a Belau. 40 years el mei, klou el taem, kau tia el uasei ke mla mesterir a tens of thousands of patients, sei. Ng kora di soak el kora mo medengelii a teletelel a, le ngak ak medengei at one time er a dirk mla er a bo el tia el, ikel a Sandra e, me a Pelantosi ak mlo mle tia el kikong. Ka me kora nguu el mo er a tekoi er a ukeruul. E ng soak el kora di nguu a osengem e toktang er a uasei, sei kid el taem er a 40 years ago, e dorael el mei, ng ngar er ngii a klekakerous er a secher, a sechered a rechad er a Belau, sebechem el kora mla mes e ouchais er kid, ng dirk osisiu. Ng mla change a taem, ng mla change a teletelel a rechad er a Belau, me kede mla mo face a ngodech el rak. Se. Ng mla mengodech. Aisei. Klou el mla mengodech. Ke medengei el ngar er a mo, kede ngar er a ukeruul, kede mo er a OPD. Me ke nguu a I, a lechub e ke nguu a D, el babier. I a belkul a kmo ke merus. Okay. Injection. A D a belkul a kmo kulbot me ke mo er a dressing. Dressing, oh, I see, I see, I see. Oh, me a rua kladik me a ureor er sei me a delal a Senator Isechal, tirka kid a mle nurse er a ngar er a mong. Oh, I see. Me a ukeruul er a Belau er a ngar er a mong, kekerei a inpatient. Klou a outpatient. I see, I see. E a toktang a blechob, e merekong e di luchesii a prescription, e kmo ng mla orus el penicillin, ng diak a ngodech el kar. Oh. Ng di mle penicillin. Me ng kede merus, a lechub e ng kede mle Tylenol. Tu, me ke ulebotk me ng ngar er ngii a dressing change. Aisei. Sei kid a mle beot a ukeruul. Mle beot a ukeruul, el rechad a di mla orus, e mla dressing change e mo remei. E kede mesterir a penicillin, me a Tylenol, me a ngar er a Oh, ng di penicillin, me a aspirin, me a Tylenol. Oh. E a new insits a mle ileakl a blil a TB. Yeah. Sel mle medical ward a ngii el rokir el mle TB. E mo betok a inpatient me te melukl er tir el mo er sel ngar er ngii a special ed. Sei kid a mle blil. E a medical ward a blil. Ngar er ngii a sechal, a ngar er a left, me a redil ngar er a right. Me tirke el a dirk chad a dorin er a mei. Ngke bla kubes el kmo ng mle klsakl, ng di ngke mle ta er a kot el new year. E a ongeru el diak kubes er ngii, a chuodel chad er a Chesel. A chuodel chad er a Chesel, a Terue, ngke kid a mle ta er a kot el patient. Patient er kau. Bong e ng di mechiuaiu. E meringel aika el bedengel. E a bechil a dirk mlad, te ouchais er ngak me ng dirk mlad, me ngkang a diak el depressed, diak el soal kiei er a beluulechad, e soal di mechiuaiu. Oh. Aki ultaut a orus er ngii, el okisii, el tying er ngii el mo remei. Me a Terue a dirk chad. I see. Dirk chad, dirk chad, dirk ngar er a Irrai. Ngke kid a one patient. Me te di mle infectious disease. Oumesingd el rakt. Oumesingd el rakt. Tirke el meklou el chad a mlo smecher e te mle kuk er a remark. Oi. Ng mlo er ngii a bleeding er ngii, me aki di omes a rasech. Ki di omes a rasech el mo stop. Ng diak el sebeched el mo kerang. Me tirke el mlo smecher a liver er tir. A ngar er a mong klou a rektel a liver. Ngar er ngii a dersta el mo mekngit a liver er tir el mo meklou a delel. E diak a ngodech el doruul, me aki di drain. Diak a ngodech el sebeched el remuul test, e kmo ngka a ngar er a uchul me a delel a di merael el mo klou, di mle medengei el kmo a liver er ngii a mla fail. E a ureor er a beluu er a Belau, sei el taem, ng kora mle kantang, e kora di ka. Ng di kede eventually kede mle transition el merael, el merael, el merael el mei, me ng kora mla mo sophisticated a healthcare, me a teletelel a. Sei kid er a ngar er a mo el taem e ng, because e ng dimlak a dongu, ng dimlak a kmal kora specialist, me a toktang el kora telkib el kora ngar er ngii a duch er tir me a experience er tir, me ng kede di mle limit ourselves el mo er aikid, e a lechub e ng. A toktang er a rechad er a Belau er sel taem a mera el mle kladikm el er a tekoi er a boat, te mera el mle meduch el omotkol. Te mle meduch el omotkol. A rektel a Iuis, a ngka el Doctor Yuji kuk mle meduch er aikei, me a ENT, me a rua Doctor Lomil mle toktang er a boat, ngka el Yuji mlo chad er a anesthesia, tirka ngar er a training, te omechiuaiu er a rechad e omotk er tir a toktang er a redil, me aike el rokui el surgery, el basic surgery, a otobed a mirruul. Me tirka el toktang a mirruul aika el procedure, e ng mera me a siska er a 1 year uriul, me ng millemolem aika el ureor. Me a surgery di doruul er tiang, dimlak a doldurokl er a rechad el mo er ker. Dimlak a referral er kid. Mla er ngii, di mlo er a kot el uchul e ng di mlo er a Naval Hospital. A Guam. A Guam. E merekong uriul er sei e ng mo er a Tripler. Ng di ikei kid a mle aitel. E a Tripler a doruul a TA. Kede meruul a TA le ng di ua de bo er a omerael. E dimlak el sebeched el di mededaes el mo er a Merikel. Kede ousbech a uchul me ng TA ng government approved. Me ng ngar er ngii a chimo el ngalek er a Echang. A kumdasu e ng dirk chad el mei er Echang. Ng mlo er ngii a rektel, ta er a bedengel a mekngit el rakt. Me ng mlo er a Tripler, me ng ngar er a ukeruul, e mei el olab a chemotherapy. Sei kid e ng diak a ngerel ki modengei, kambes aika kired el mo er a ileakl el room kede mix, e le ng aika el liu el mo er kau e ng sebechel el oserau. Ng diak ki modengei, me aki di nurse a mix, aki mei el mer tia el bitang e mei msang. Aika sebechel el mer kau el toktang mo smecher. Ng sebechel el mo smecher. Aika diak ki mla mo ki modengei, me ngak a mirruul a chemotherapy. El with, me sei ka kora di beot. Me aika kid a derstang el mlo er a Tripler. I see. Le ng mle meringel a de refer. El mei el lmuut er a ngar er a 80s e kede mlo muchel el oldurokl er a rechad el mo er a Philippines. Me a kot el hospital el dulmuchel el oldurokl er a rechad el mo er ngii a Makati, Makati Medical Center. El uchul me ng mlo uaisei, ng ngar er ngii a chad el kulebang el mo er a ukeruul. E ak nguu el mo er a ukeruul e ngak a chelebek e diak kudengei el kmo ng techa el toktang a bo kumes er ngii, me ak ngiluu a phone book el mei me ak misiich, e omes el kmo ng ngera medical center, e kora mlo ungil a MM, Makati Medical Center, MMC, me ak misiich el ngka el smecher a ulusbech a specialist er a nguu. Me ak omiis el mo er a ngklir tirka el neurologist, e ngiltii ngike el mle kot el ngakl. Ofelia Adapon a ngklel. Me ak ngiluu a smecher el nguu. Ng ngeltengat, ngka el chad er a Pon a mle train er a Merikel. Uriul er sei, e aki kora mlo kaodengei, me ng ulemuchel er sei kid el mo Makati Medical Center. Me kau ke mle kot el oba referral el mo er a Philippines. Ke mle kot el oba medical referral el mo er a Philippines. Ka le kerir tiang. Ngera me kede kmal di smecher? Ak melekoi le kede tia el referral me a mad er a rechad er a Belau a kmal kora, ng diak kudengei el uasei ng mla mo klou, ng mla mo diak, ng di nguu el mekudem. A bai ker a denguu el meskau, me ng ngera ua, e le ngike el mlim, me a rikl. Ng mla ta el mesa mlai, le ngelakl a rekil er a 20. Ng ngar er ngii a mlim el 20 el rak a klemengetel. Ng dirkak. Ng dirkak. Ng ngar er ngii a mlim el bla mesang el mo 50 el rak a rekil. Ng dirrek el di sip er a resoldau me ng diak lorael. Sei kid a osisiu. Sel dorael el mo mekemanget a klengar er kid, ng mo betok a katakata er aika el bedenged. Ng mo sabir a betok el ngerang. Ng mo betok a sabir. Le ng diak el ruul last this long. Me aike el ukeruul er chelechang a melemolem el repair. Ng mla repair kid me a uchul me kede di melemolem el di outelil. Ngera mo ng di okta, okoua er kid e kaimekmad er a sei. E le kede mla ngelakl er sei. Me chelecha tirka el toktang a kora meduch el mechanic. Tirka el specialist a kmal meduch el specialist. E te nguu a chimam el nguu el mei, mesa sel telemellel, e duchedii, te kuskelii, ng remiid a ringel. Me ng, a ukeruul a mla mo ungil. A ukeruul a mla mo ungil, le a rechad a mla mo mekemanget a klengar er tir. Me a uchul me ng mo mekemanget a klengar er tir, tia el beluu me a government me a rokui el omecheliu er ngii. Ng ungil ralm, ng ungil kall, ng ungil olidiuul, ng ungil skuul, aikei kid a uchul me ng mo mekemanget a klengar er kid. Me kemam a di obengkel sei. Aki obengkel sel kuk, okay, tia kid el kom mla mo mekemanget a klengar er kemiu, me aika kid a kuk rektel sel obengkel a. El a ko uaseng, a ngera me ng kuk di mle infectious disease me a ngerang. E ka me de bo er a tekoi er a NCD. Isei er a mo er a kltoktang er kau el mei, ng osisiu tia el NCD a lechub e ng kmal mla mo klou a klou el rakt er chelecha el taem. Ng kmal kora meskid a osengem er a aika. Kmal di osisiu e Kambes. Se er a kot el mei, te ngar er ngii a high blood el kmal mesisiich el high blood. I see. Te ngar er ngii a mla metemall a kidney er tir me te mlo er a transplant. I see. Te ngar er ngii a miltemall el mle stroke me te mo mechitechut. Bai dimlak a kar. Dimlak a kar. E dimlak a dongu el omes el kmo ngkang tia el stroke ng ulemuchel er ker aikang kmal klou ng kekerei, ngera el bedengel a stroke a ngar er ngii, ileakl a ukeruul el mo er ngii. A retoktang a kot el klou el urerir. Omiis, lomiis, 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 el mo metik er se el kmal uchul a secher. E se ki mo mekedong er ngii el kmo diagnosis. E sel bo bleketakl er a diagnosis el kmo tia kid a uchul a rektel ngka el chad. E ng kmal beot a ukeruul, le ng di llechukl el rokui. Ke di mo oltirakl a ikel mla medung, le ng kora kuk bok. Kmal merengelel a arrive er a diagnosis, le bek el bedengir a resmecher a di kakerous a teletelel. Bai sei kid a kot el meringel. A tia el omekar a ngera kar el diak el sebeched el nguu, ng di ikel meringel a cheral. Ngii a di sebeched el mei el rokui, a sim el mla Merikel a di open. Tirke kid a meruul a kar. Sim el mla Siabal me ng dirrek el di open. A sim el mo er a Europe me ng open. Me aikel sebechel meruul er sei, a sebeched el mei el mei er a olidiuul me a skoki me a ngerang, me a cheral. Di ikel meringel a cheral a di ikel sebeched. Ikel meringel a cheral a mo diak dochar. Ngii a kmal betok, ng diak a secher el diak a keruul. Chelechang. Se er a ki mo muchel, ng di high blood, ng di high blood el secher, ng di teblong el del kar a ki mo ousbech. E sel kede ousbech a lak loureor, diak loureor. Oh, diak loureor. Diak loureor. Me kede mengiil er tia el secher el mo sel a heart er kau ke stroke, me kid a kidney er kau me ke medei. Sei a mle teletelel. Chelechang, omdu kmo high blood, ngera el kar a soam el denguu el meskau. A lebo melai a loureor e ng mei chimong. Ng mei chimong. A lsekum ng aika el teblo diak loureor e ng lmuut a ongeldei. Ng bai di mo er kid el chad el mo diak doltirakl er tia el ukeruul, e ng di ukeruul a kmal ngodech er a ngar er a mong. Me tia el diagnostic ng mla mo ngodech. A ngar er a mong a ki mertrut a mederir a rechad e mekerang, mekerang. Chelechang diak, ak di olab a mesil, check. Di olab a mesil. A mesil a dmui a brain er kau, dmui a medam, dmui a isngem, a lak e kede tungii a hose el mo mesa chelsel. Irkid. Ng diak me a mo er a hospital me kede nguu a CT scan er kid me kede ngellom er tia el part er a bedenged. A di mo problem aika el medam el omes el kmo aika ke medengei a omomes. Chelechang a me di kerir tia kid el chimo el ng ngar er ngii a klaumerang er kid el mo er a toktang er kid. Me sel bebil er a taem e a dibus a toktang er kid e ng kede reluctant el ngar er a ukeruul. Ngar er a osengem el kirir a rokui el toktang er chelecha el er a beluu er a Belau el uase ng mla mo di osisiu aika el rokui. Tilecha a meringel el tekoi me ng diak di el issue er a Belau. Ng aika issue er a beluulechad el rokir me ng te blechoel el melekoi el kmo se a rokui el moruul bo el evidence base. Oh, okay. Evidence base. Sei kid el evidence a rullau el mo osisiu el level. Kom muchel er a osisiu el level. Me a uriul er sei ng di mo experience a toktang me ng kuk mo ta el loruul er tiang me ng meduch el meruul. Ng di ua remeduch el meleot a mlai, me a meruul a mlai. Sel kuk bo mduch er a ta er a bedengel a Toyota, kuk meduch er sei. Me a toktang me te uaisei kid. Ka me de mo er a Belau Medical Clinic. Se er a omkot el start er ngii, over 40 years ago. Well, obviously ke mle start el kekerei, omekeroul er ngii el mo klou. Ng di se er a omstart er ngii, ng mla er ngii sel kora dream er kau el uasei, ak me bai a clinic er ngak el ta er a klebesei e ng mo ua ngera a teletelel. Sei kid el ngar er a uldesuem el chelecha el taem, ke locha mla reach er ngii, let's say for example, mle soam el mo hire a rebebil er a toktang, me a renurse, mo er ngii a laboratory, me a ngerang klel. A Belau Medical Clinic over the years el mla reach el rak e ng ua ngera, ng kora mla hit er sei kid el kau a kora mle soam el bo er ngii. Kambes ng diak de sal, ngak a dimlak sal oumera el kmo expansion a ungil me a ngloa a ungil. Ak bai mle klou a temek el omes el kmo a quality er tia el service el mo er ngii ng worth er a udoud el mo er ngii. Sei kid a one. A ongerung, kede mera el mo meklou, ng di a berrused a diak el ngemed. Ng di ngar er ngii a berrused. Kuk mo ng sebechel, kuk mo le me stem cell therapy me le bo er ngii er a Belau. Le bo er ngii a cancer treatment er a Belau. Le bo er ngii a eye clinic el lmuut el meklou er a ikel ngar er ngii er kid. Le bo er ngii a private el hospital. Aika ki bla er ngii me a lebo er a idung a ki mngar er a India, ki mlo omes er a rechad er a India el mle sorir el olengeseu er kid, me msiik a basio, e ki mrellii a hospital, e ki mnguu a ukeruul el otungii. Uaisei. Oi. Me ng se ta er a mle uldasu, me ng ngar er ngii a ultutelel, me a ungil uchul, e kede nguu a outside el ngeso, nguu el mei me ng kede rullii a private el hospital. Me aike kid a bebil er a berrous el de bla er ngii. Ak mle medengei er sel taem el kmo ng meringel a cheral a ukeruul a bo dolai er a rechad er a ngodech el beluu el mei. Me a di mle ta el rolel el mo sebechel el mo er ngii a health financing, insurance. A uchul me ng mo uaisei kid, me tirka el chad el ousbech a service a ngar er ngii a techellir el harau. Me sel harau e tia mkereklii tia el ureor. Me ng uchei er a debo er a hospital e ng kired el rullii a health financing. Me a health financing a mla mo 10 el rak el ngar er ngii. Tiang a urerel a Johnson Toribiong, president. Sei a urerel. Ng mla medechel e ng mla mo 10 el rak el ungil tekoi. Me ng Ng uriul er a health financing el lebo er ngii, e ng mla mo sebeched el mo mengedecheduch er a kmo, me ng ngar er ngii a techellel a ngodech el facility el kuk me tmuu, e tia el insurance ng mla mo sustainable enough me a lechub e ng mla mo mesisiich a urerel el sebechel support er ngii. Sei kid a ki mlo er ngii er chelechang. Me sel kumes er a urerek a mla mo er sel kirek el mla mo er ngii. A kulureor er a government, e mo oureor er a private, e merekong e osiik a chelduchulel e improve er a quality er a service, e merekong e kmal mle klou a uldesuel el kmo a next, e mla ngar er a teaching, mla ngar er a olengeseu er a remekekerei el toktang, el mo obeches el toktang, me chelechang ngar er a health financing. E sel bo kmerek, e ng mla mo merek a urerek, ng di kmedung a kmo merek. Okay, me kede bo er tia el di kmedung a kmo merek. Sel losengem er a Belau Medical Clinic a sel bo merek. Ke mla mdesuir el uaseng mekerang a le continue le ng. E kede kuk ouiuid aika el urered el mo er a remekekerei. Ng diak el sebeched el di kid el mengetakl er kid. Uaisei. A lak doliuid er tia el ureor el mo er a remekekerei, sei a uchul a kmal mereng a sulel a chelilai el ng kakile er a Merikel e bechil e ngar er ngii a rengelekel. Ng di kmo olengit er ngii er a boxer el kmo me mngesukak le a lak e tia el tekoi a mad. Ng ngar tiang e mo sebechel el di mesuub, e nguu a babilngel er a tekoi er a Health Administration. Me ng oba babilngel er a Health Administration, me ng. Sei kid el ngerachel a mla mo er a chelilai. O, ngii kid a. Me lak di omes er kemam a resmecher. O. E a urrest ngii a bla. A ngii a kuk oungerachel er ngii, me aike el kuk osiik a beches el kar, me a mengedecheduch er a retoktang, aike kid a urerek, engdi aike el ordering me a ngerang a mla mo er tir el te medengei el kmo ngera a te ousbech a smecher, aika el network a mla ouchais er kid el kmo chelsel a ta el buil e ng ngera el item a mo ousbech, kede mesuub er a Surangel. Uaisei. A inventory. Ak di ouchais er kemiu el omes a chelilai a ngelekel a Doctor Yano. O. O. Ngka kid el osaod er ngii. Me ng mereng a sulel, ngka mla mo kede, nguu ka ko a rekil. E ng sebechel el mei me ng ngeseu. Mla nguu betik a klou er a ngerachel. Ia, mla nguu betik. Ng sebechel el kuk di osengii a taem e kmo chelilai, ngak a mechesang el tia kid el sils, e te ngar er ngii a rechad el smecher el ousbech er ngak, please, e mesa ikel appointment er ngak. E kuk, ngodech a temel. El a te toktang el obengkem el oureor. Aki teua el rokui. Kau metir. Kau metir. E sei a maximum er a omomdasu er a clinic? Sei a maximum er a clinic. Me ng, a lsekum ke mo olengull e ke di osiik er a team. Oi. Okay. Ng di ngar er ngii a mo diak a room. Oi. Mo diak a room. Toktang, ke mla toktang el Belau Medical Clinic a mla ngar er ngii el 40 years. Ngera, the next 40 years, ngera kora, I mean, kede kora mla ika, me ngera kora omes er ngii in the next 40 years. I mean, ng diak di el Belau Medical Clinic me a, let's say, a kora ukeruul er a beluu er a Belau. A klengar er kemam ng mo 100 a rekmam. A kot el klou a ultutelel e kambes er a tekoi er a ukeruul. A diak, tiang a, ng deleuill el kau me a chad el medakl el oureor. Me ng ngii a medengelkau, ka medengelii, me ng kom mengedecheduch me aike el mtib a mo oltirakl. Sei kid el deleuill er kau me a toktang me a klou a ultutelel. A se dimlak el bo er ngii, le ng omngar er a ukeruul er a hospital, e ke mo nguu ngike el toktang el mo omes er ngii er a OPD. Tirke el ouclinic a mlo sebechir el ngar er ngii a kora delongelir tir me a resmecher, le ng kuk mlo ileakl a patient. Oh, okay. Sel lsekum ng diak lileakl a patient el mo omes er tir a bek el taem, e ng meloched a ukeruul. Sei kid a, me a deleuill a klou a ultutelel. Ongerung, ngka el chad el ousbech a ngeso a kirel mo medengelii tia el tekoi er a secher. A kmal betok er tir, betok er a rechad, e diak el mekngit. a di tir el mo melai a information er tir er a internet. Me sel lengai a information er tir er a internet, e tia a lomeked er ngii er a ngii di el information. Me aike a bebil er ngii a diak el merang. A bebil er ngii a diak el merang. Me ng di ungil el mo omes, ng di kom filter er tia el information er a chad el ngar er ngii a delongeliu el kirel. Te kmal mei e ouchais el kmo, aika el ngilai a ngelekek el mei el meskak, aika el kong mekerang. Me ng le rokui el tekoi a di sebeched el osiik me ng ngar er ngii a ungil el omesubel, ng diak. Me ng sel tekoi a ki mo mekedong er ngii el kmo health literacy. Ngka el chad a kirel el mo medengei el kmo tia el bedengek a ousbech er a check up er a every 3 months, ousbech el melai a keruk, a lsekum ng ngar er ngii a side effect er ngii e ng report, bo lak tia el kede ngerechoid, ng ngera sebechel el mtechir. Aike kid el health literacy, ngka el chad a mo ungil a health er ngii a lsekum a tia el omesubel er a tekoi er a health a ngmasech. Le aika di osisiu ngii me a debo er a skuul. Uaisei. Me chelecha se er a siseb er a pandemic. E aki kuk di kemam a kora chad er a chais me ng, aki mlo metik er ngii el uasei kid a ta er a kot el mle mereched el nguu a iobo el beluu. Me a question er ngak a sei, omomdasu el chad er a Belau, te mla mo betok el ultuil er a hospital, a clinic me a klou el hospital. Mla mo sebechir el ngar er a check up e maintain a klengar er tir. Mla mo sebechir el tirka a insurance, e MSA. Me ng te mei er a ukeruul a MSA a cover er tir. A rengalek el oureor, a rechad el diak loureor a mo dependent. Me ng ngar er ngii tia el duk me ng health financing el mo er tir. Me ng teletael el rirellii a mechebechii me ng mo er ngii a access er a ukeruul, mo er a rebek el chad el diak lultuil er a kmo ng betok a ududem, ngar er ngii a omodengelii. Ngar er ngii a pay er a ukeruul er kau me sebechem el melilt er a obo mo er a ukeruul. Access a ta er a kmal klou a ultutelel er a health. Me ng sel deleuill, me sel literacy, sel education, sel klaumedengei er kau el kmo a bedenged ng ua ngera a teletelel, me sei kid el klou a techellem el ngar er ngii a financing er kau el mo er a health, access, aki mo medengei er ngii, a dirrek el ta er a uchul a health er kau el mo. Le ng bo er a idung, ka a lak a insurance er kau, ng mlo meringel er kid a, Ia, ng mlo meringel er kid. Mlo meringel er kid el oldurokl er kau. A di bo el kukuk. A di bo el kukuk. Bo el kukuk. A lak a ududed a sebeched el merael. Uaisei. Uaisei. E sei kid a lomekedong er ngii el kmo se ng health financing me a access. El a di, ka me kuk di debo er a tekoi er a kltoktang me a rechad el oureor er a health. Le ngak a kumes er a beluu er a Belau er a kuk di osengek ngak e te betok el chad er a ngodech el beluu a mla mei el kau tia el dilu el uasei se er a omko el kekerei el chad el mei, te di chad er a Belau el rokui. El a se ng klou a klemeriareng er a rengalek er a Belau el mo er aika el tekoi er a hospital me a nurse, a dang ng kora ngesonges er a ngeso el lousbech er ngii a rechad er a Belau me kede mo melai er a rebetok el chad er a ngodech el beluu. Ng diak el ngesonges a se klemeriar er tir el mong. Ng diak desang. Ng diak desang le ng diak blechoel le ng kemam a diak kim tobed el mo kmo aki osiik er a remo toktang. Sei kid a one. Ongerung, tiang a kmal klou el investment er a temem me a rechad er a blim me a ududem me a rokui, scholarship er a Belau. Me ng lak el medal mera rengum el kmo tia kbo er ngii, ng meringel er kau a di otebechii a chad el kmo bo er tiang, moruul er ngii el commitment. Di mo er a ureor el kau tia el uasei ng 20 el rak el dimlak a ta el stop. O, ng diak stop. Me tirke el chad el mo toktang a kirel ngar er ngii sei kid el klemeriareng er tir a sel tia. Diak el bo el make, diak el make kmo tia kmal merengellang me ki tia bo kuruul er a kuk mo delul. Sei investment er a temem me a rengum, me a lsekum ng kora telkib el ngodech a uldesuem, e ng diak el kirem el mong. El a kamem kuk di denguu el mer kau. Le ng ak medengei el uaseng sel sils el bo mo siik er a rechad el mo omtechei er kau. A diak el sal cheroid. Omdasu e ng sebechem el melemolem, sebechem el melemolem el ngar, el mla mo diak everyday le me a rechad el rokui a by appointment a kudengei el uasei ng uaisei. Omdasu e sebechem el lmuut el a tela el rak er a health er kau me a klengar er kau a omtab. El tia a di ngior er a ureor el moruul. A kot el diak el sebechem el mo meruul er ngii a diak el merutech a mekedorm. Diak el sebechem el merutech a mekedorm le ng osengem a mo mekngit me aika el. Oh. Diak el sebechem, diak el sebechem el merutech a mekekerei el ureor. Ng di ikel kuk bebil er a ureor el lousbech a osengem, me a duch er kau me a di sel ngar er a rengum me tia el chad el sak, ikel duk me experience. Aike kid a sebechem el osisechakl er a mekekerei el chad. Di sel mo bai oles el mo er sel kekerei. Oles a mla mo diak, le ng kora, le aika ultuil er a practice. Betok a moruul, e ke mo meduch. Oh, I see. Ke mo medengei el di ua ngar er a rrad. Ng sei, ng tebanas. Oi, ng sebechek el nguu el uasei, sebechek el nguu el uasei. Ng di sel kmal mo mekedorm el tkul, a mo telkib soal limit. Me ng aike kid el mekedorm a diak el sebechem el meruul. Me se, me ng belkul a se ng sebechem el merael el mo kora di consultant. Oi, me sebechem el omes, tia mo omes er sei. Mo omes er sei. Tia kirem el mekerang er ngii. Di sel mo bai chimam el mong. Mong a dikea. A kumdasu e betok tang e ng kede kora mla touch a ikel mle meklou a belkul er a uldesuam, ngak me a Kambes er a kuk tia el teletelel a clinic. Me kam kora kuk di osengem kau ngera kora ta er a tekoi el betok tang. Omomdasu e ng ungil advice er kau el mo er a rechad er a Belau. Sulang er a Boraidong. Kot e di bai ngar er a medrir a rebek el chad e kmal kureng a sulir er aika el kmal meketeketang el taem el te kaudengei e kasoes e kausisechakl er a tekoi er a ukeruul. Ng diak el bebil, ng mo, ng kora soal ngmasech a renguk er a smecher el ng mo kelekel a tekoi el bla kulekoi. Me a uriul a kmo ngak a mlo telkib el obered a ngerek el mo er ngike el smecher. Le ng ak ngera me ak mla smodii el mo er a ikel kmal kumdasu e ng kmal bleketakl e ngii a mo merek el lmuut el oker. Me a ikel mo er ngii a kmo ka diak morrenges. Sei kid a mlo chetik. Le ak di mle ngak el kmo, kang a diak el lak lorrenges. Ng orrenges aika el tekoi el kulekoi. Ng di ng diak el register er tia el telul el kmo aika kid el blechebechel a kirek el mo. A rengul e ng di tekoi. A rengul e ng di tekoi. Me ng sei kid a mereng a sulir a rebek el chad le te bek el sils di lolsisechakl er kid. El kmo rebek el chad a di kakerous, terir a kakerous, a sel health literacy er tir a kakerous a level, me ng diak el sebechel el ngak a nguu a sel kudengelii el nguu el transfer er ngii el mo er ngka el smecher, e expect er ngii el kmo ng medengei a ikel tekoi el kulekoi. Ng kirek el ngak a bai ngoikak el tmuu er a bedengel me a bdelul, e mo medengelii sel lengar er ngii, e me ke kokak el smaod aika el tekoi. Me ng sei kid a chimo. Ongerung e ak blechoel di olab a diagram. E le ng internet a ungil me ng dousbech a ngerang e di me tir a kmo a kumes a llecheklel a medad e ng ochotii a llecheklel a medad. A rechad er a Belau a sorir el omes a kora llechukl. Oi. A lak sorir a de berkii a babier. Berkii e merekong, me tia kid, me tia kid, me tia kid. Me sei kid a kbiltik er ngii. Tia kid a oureor. Ak di a expectation er a rechad er a Belau a bla de nguu el tureklii. Expectation er a rechad er a Belau a mla mo ua super center er a Surangel. Sei a expectation er a rechad er a Belau. Expectation er a tekoi er a ukeruul. A tirka di mla tuobed el mo er a ngar er a bab el ukeruul. A ngar er a bab el ukeruul, me sel leduk mo, ng smecher e mo dureklii el bo me dengui. Ng di ua el beot. Ng diak el ua ngar er a mong el mo diak dodengei se kede mekerang a rechad me kid a hard er ngii. Me a expectation er kid a bla de nguu el dmongeklir me a lemo er bab. Ng di kede expect er a kmo ng techa el mo harau er ngii. Ng di ungil, ng di ungil. Ng di ungil a bo dedak el rokui, e duk mo, dudel aika kid el udoud el ng mo medechel el omtechei er kid a bo desechel. Isei me ngak a kmal di ungil er ngak a renguk el aikid. Expectation a di ungil a lebo er bab, ng di ungil a domdasu a ngar er bab el ukeruul, engdi ng bo er ngii a rengud el kmo tiang a service el kirel el ousbech a support. Ng diak el support er a dersta me a dersta el, support er a beluu. Support er a government. Chimo el beluu a kirel el mo support er ngii. Me lak el bo el rengrir el kmo se ng ak mlo er a insurance e te kmal meoud el oldurokl er ngak. Te meoud el oldurokl er kau el ngar er ngii a blechebechel a urerir. Le ng tiang a kede orreked er ngii me ng diak di el chad a mo er sel soal e tuobed el mo er a ukeruul. Ng ngar er ngii a blechebechel me a teletelel. A insurance a kuk di harau er tia el cheral a ukeruul. Te ngar er ngii a rechad el kongei el kmo ng ka di ungil obeng. Me tirke el chad el kongei a kirel mo ungil a urerir. Me tia el insurance er a rechad a sebechel el oberk el mo er tirke el betok el chad el mera el ousbech el sebechir el mo ungil er ngii. E kid a kmal di kungelech er ngii el kmo se expectation a di ungil. Me ngii di bo modengei el kmo ng ngar er ngii a cheral. Me sel cheral a de bo dedak el rokui, e dotebedii el mo er ngii, de bo er sel sebechel. A di, kede di ta er a tekoi e toktang el health literacy. Tiang el tekoi ng sebeched el kora gauge er a beluu er a Belau el uasei. A lechub e ng kora ngar er ngii a sebeched el omes er ngii el kora ngolkai el uasei a rechad er a Belau a mo ngar er a klungel a health literacy. Let's say, kede compare a rak a decades, let's say, se er a 80s, me a 90s, me a 100. Tiang sebeched el kora measure er ngii el tekoi, ng diak? Ng sebeched el measure er ngii, ng dirkak ta el kim hakar. Oh, okay. Ak di medengei el kmo se ng kakerous er a rebek el chad. I see. E kmal ultuil er a ungil education. Sei kid a rullii a health literacy er kau. Ungil education, ungil background information. Mo osisecheklii ngka el chad el mo meduch el menguiu, le aika el tekoi a di mengedengodech er a bek el taem. A health literacy el kudengei er a 40 years ago, a kuk kakerous me a ikel ngar er ngii er chelechang. Ng tiang a melemolem. Me a lolemolem e kede osisecheklii a chad el mo meduch el mesuub. Bai bo meduch el mesuub, e sei a meduch el mesuub. Sei a keruul. Kired el mo meduch el mesuub. E a omesuub a kmal ultuil er a meduch el menguiu. Me a skuul a uchul me ng skuul a kirel klou a ultutelel, tirka tia el skuul a osisecheklii a chad me ng mo meduch el menguiu. E sel bo longuiu e ng mo medengei a tekoi. Kid a toktang a chad er a Belau, culture er kid a ngar er ngii a tekoi er a ukeruul er ngii. Kede mo er a kar, e rongai, ikel bek el tela sechered, e kede remenges a teletelel me a remeruul a kar. Ua ikel chad er a Belau a di menguiu a delal a kar el dellomel, native plants, e sel mo nguu el mei, el omekar a bedengel. Ng ua ngera osengem sei kid, teletelel a modern medicine me a native medicine? Oh, yeah. A modern medicine a microscopic. Kede mingiil, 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 mo er sel ngii a domdasu e ng sebeched el mesang, lousbech a mesil, lousbech a microscope, lousbech a dongu er a ngebard el omes er ngii. Sei kid a klekakerous er a tekoi er a ukeruul er a ngebard, me a tekoi er a ukeruul er a Belau. Tekoi er a ukeruul er a Belau a holistic. Ng ua ngera mental health er kau. Ng ua ngera family health er kau. Ng ua ngera physical health er kau. Ng ua ngera klem. Me te ngar sei kid. Ng ngar er ngii a loruul er ngii, me ng ngar er ngii a loruul er ngii tiang. Ng diak duk mo ua a ungil er a chimong. E tia el ukeruul er a Belau a part er ngii a dellomel. Me a ilumer. Me a bek el bedengel a kerrekar. Me se di part er ngii, ng diak el only part. Ng kirel ngar er ngii a osisechakl, ng kirel ngar er ngii a blechebechel a tekoi er a blai, ng kirel ngar er ngii a blekerdelem el ngar er a blai. Ng aike kid el tekoi el doruul er a bek el taem, sei kid a health. Sei a kuk health er a Belau, health er kid. Sei a holistic health er a Belau. E merekong e tia el chimong a kuk omes a telemall. E merekong e kmo tia el telemall a ngar er ngii a uchul, ngar er ngii a tumor er ngii, me bo denguu. Uaisei. Ng kakerous a osengel a health er a tekoi er a Belau me a tekoi er a ngebard. E a holistic me a technical. Ng di ngar er ngii a kora kerim me kambes. Ngar er ngii a di chimo el kerim. Ka mo a last el kerim me ng kede mechar a ta el sikang, a mla mo. Tia el kaut a mla er ngii el rakt er a Belau er a ngar er a mong. A kaut a meketeket a rakt, ng dirrek tir a rechad el ungil a kelir. Ungil a kelir? Ungil a kelir. Aika a dirrek tir a king. Le ng ungil a kelir e te menga meat. Tia el betok a kelir. Betok a kelir. Di tia el ula kuker er ngii a ngar er a mong, ko a diak el kesi a kaut e. Mo, kora mla mo dekuk me a kaut, me ko se tia el demnek el ngar er a mong. Ng ngar er ngii a kaut, ng di mo ngedecheduch er a remeklou el chad el mle betok a rengelekir, me mle omekar a rebetok el chad. E diak a super center me domechar a kelel. E te menga kakerous el kall er a ikel ngar er ngii er a Mauari. Ng diak de tuut er a chimo el kall, kmo chelechang a ka beras, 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 beras. Me a diak di kmo beef, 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 malk, beef, ngerang klel. Ikel ngar er ngii el debiltik le ng kuk sim, aikei a kelel. Variety. Variety. Sei kid el variety, rirellii me ng diak di domtuut er a chimo el bedengel a kall. Me a dimlak a kmal freezer er kid. Me a diak a freezer, me aika di fresh el kall. Me a kaut a rak tir a remerau. Me a reking, me a rebetok a kelir. Ng di mla er ngii el rechad er a Pacific a mo kaut. A rechad er a Pacific a di mo kaut. A kaut a ngka el kidney er kau a mo diak el sebechel el flush er tia el uai el gas er a kall. A gas er a kall a lomodork er ngii el kmo uric acid. E sei kid el uric acid a lak flush er ngii el otobed er a kidney er kau, e accumulate er a resechem. El accumulate el dengelakl e ke mo smecher. Diak, kmal mesulang, toktang, tia kora kmal ungil el de bla er ngii me ng kmal di ua a last el ta el sils e kede, ngak a blechoel kuk olengeseu er kau me a Pearl er a olengeseu er a remechuodel me a rengalek er a skuul. Kam kora di ochotii a osengem el kirir a rechad er a Belau el take care er a remechuodel. Uaisei. Klou a ultutelel er a Boraidung e tia a Kambes a kmal medengelii el sel mle kot el omesubel a mla er a 20 el chad. El 20 el telungalek e. E kede mlo metik el kmo se sel home health service el tuobed er a public health er a sel taem el Ministry of Health a kuk di mo oldingel er a chad er a ikel temir, e mesa telemall e ngodechii, e merekong e mudii er a gaze, e mesa kerul, e merael. Me ng tia mle kekerei el ngeso el di ngiluu er a India el mo mesuub, me ng ngera el ngodech el teletael er a omengedecheduch me a sebechel el ngodechii tia el mauarir ngka el chad. Me kede mlo metik er ngii el kmo se ng diak di le kar a lousbech tia el telungalek me ngka el homebound. Ng ousbech er a ungil mauari, me a chad el obang, me a chad el ungil soal el obang, sel mental health. Me ng te mlo chemur a rua bung e olab el mo mesterir a Yasayuri me ngka el Seba. El oteklii a Edward el nguu el mong. Ngka el Edward a mo dengelii ngka a chad er a music, ongerung. Ongerung. Chad er a ongelaod, chad er a music. Me kede mlo metik er ngii el kmo se ngka el smecher el homebound, sel lorrenges er tia el ongelaod, e ng mla mo mekar tia el brain er ngii. El mla mo soal mengitakl e olab a chimal mengitetik. Ngka a mle record er ngii. Me aki blechoel olecholt er ngii er ngka el mechas el dimlak lokerang el mo me a mengitakl. Me tia el tekoi el doruul er ngii a lomekedong er ngii el wellness. Wellness. Sel kid el wellness el tekoi er a Belau. Kede di ngii mlo ngeltengat el ADB a ngiluu a ngeso el nguu el meskid, le ng COVID a uchul. Me tia el ngeso er a ADB a olengeseu er tirke kid el duk meng homebound. Me ng remurt er chelechang, ng di ng diak di el nurse el mo el omes er a resmecher. Ng ngar er ngii a coach el mo el olsisechakl er tir a tekoi er a omengetmeklel a bedenged er a exercise, me a omeruul kall, me a mengitentik. Me a omengitakl. Ongelaod a kuk mo er ngii el ngka kid el Edward el mla nguu a Luis Kalu. I see. El mong. Tirka a mla mo dmak me sel lebong, e ng kede mesa mederir tirka el chad el obong. Le tia el beluulechad er kid a kot el tmuu er a bdelud a medam me a dingam. Me aike kid a ki a dolekar. E sel dokar aikei, e me ngka el homebound a telkib el mo ungil a klengar er ngii. Sei kid a beches el tekoi el doruul er ngii, me kede kmal mereng a sulir tia el team, me ngike el ngalek er a home health, el olengeseu er kid el medal a nurse, oi. Nurse Vanessa. Ngike kid a kora medad el otungid er a medal a tuangel. E merekong e kede mo bechiil tia el program el mo er tir. El mla mo dart el bla de two er ngii. E te mla mo olengit a repeat. Ng di ng diak di el se er bo er a idung. Chris er a kuk tekoi er a PCC a dmu el osisecheklterir el kmo mekera dolalem a keled. Uaisei. Tia mla de, oi. Melalem a keled, e a kuk Nick Sword er a Island Engineering, a kuk osiik a cheldulel a kmo tia el blai el kora metacherbesul a debo er ngii. Mekera kede rullii, ng ngar er ngii a access. Sel medal a tuangel el melai a service a mo karuir a rechad el me soiseb er ngii. Me ngii kid a blechoel el urered el blai, me a kall, me a ukeruul, me a ongelaod, me tia el coach el melasem el omechob er ngii el rokir. Sei kid a dengar er ngii er chelechang me ng mereng a sulir a Ngirameketii. Ngirameketii a mlo sebechel el chudechulii tia el grant er a ADB el osisebii. Kei kid. Mereng a sulel. Former Minister of Finance. Former Minister of Finance. Te ng diak el dung, e diak el ouchais me a kmo ng medengei. Uaisei. Ia, mle. Toktang, ke kmal mesulang. E le ng diak ki mo ungil a chiter er kau el kede mesaod a tekoi er a health. Me ng tia profession er kau el ki mesa el chemat er kid. E a kumdasu e kid el rokui a kired el kuk kumtechei er kid, ngak me a Kambes, e ki mo mereng a sulem. Le ng tia el tekoi er a ukeruul a diak el beot el tekoi. Tekoi er a ukeruul. Oumesingd el chad a diak bo lomes er kau le ng te ngar er ngii a house party er tir, te mekerang, te omes er kau te socherang. Me sel 20 el rak er kau, ngak a dimlak kudengei el uase ng dimlak a ta el mo olengull el 20 el rak. E sei kid sel kumdasu e ng prime er a Belau er a di dullak a orus e melatech a telemall el me lmuut er chelechang. Ai me a di. Ai me a di. Me a kumdasu e ng kirek el omtechei er a rechad er a Belau el mereng a sulem el mo sebechem el mer tiang le ng. Uase kid el tekoi a kumerang el uase ng diak di ng sebechem el kmo ng di kumdasu a rebek el toktang me a rebek el nurse er a beluu er a Belau a ngar er ngii a temir el bla lechitii el uaisei. Betok. Kmal betok. Me ak, se bai mo er tir. Oi, me ak mereng a sulem er a tia el tekoi er a ukeruul el kuk soiseb er a uldesuir a rechad er a Belau. Ak bai uase a lsekum ng ngar er ngii a ulebongel el tekingem er a uchei er a bo kulemesumech er a reokiak er kid, e kbeskau el kiung el memdelii, e ngak me a Kambes ki bo mo mesumer. Ng diak, ng bai di soak el kmo ngka el bo er a idung a tanjobi er ngii er a klukuk. Bai kumtechei er kid e de congratulate er kid, ng mo with me eru el rak, ngar tia el beluulechad, me sebeched el mo bedul. Ng diak a mada, ng kmal mesaul a toktang e a uchul me ng mla mo 72 er kid, aika kid el tekoi er a ukeruul el blo ksiseb er ngii me ng. A kumtechei er kemam e mereng a suliu el mo sebechiu el tune in, e aki oumera el uase ng mla er ngii a belkul tia el mle kora di mle soal a toktang el mesaod er a clinic er ngii me a uchelel el mo lmuut er chelechang. E kemam a kirel kuk mo smaod a bebil er a ikel meduch er ngii el tekoi er a beluulechad el kirel a klengar er kid. Me a kumtechei er kid e ngak me a Kambes e mereng a sulel. E olengit er kau me ng kau tia el mera el councillor, ke consultant, me kuk bo er ngii a temem, e ki di invite er kau el mei me a tekoi er a health me a ukeruul er a beluu er a Belau. Ng mla mo kired el uaisei. Ak mlo 40 years too late, ng di. E blechoel mo me a Pearl me a Seba, sel bo el temel a December, me de bo er a the wheel, me a road safety, kede mo er a Wave Radio, ng di tia kirel dolemolem. Uaisei. Me a da, kom kmal mesulang el rokui el mo sebechiu el kuk mle tune in el mer kemam, e diak mobes. El chelecha el Thanksgiving, e bo de celebrate er a Thanksgiving el obengkel a Belau Medical Clinic, kid me a Doctor Yano, me tirke el chad el mesaul er kid el ngar er a hospital. Me ikuk kom kmal mesulang er tia el tokubets el program er kemam er a Kausisechakl, me chelecha el mei el Sunday.